nga itampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngag. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Fiestada dita kabangibang abarangay ita alawas, friend. Kat, anya ko maita Agnes, my friend. Ay nawaw, anya kumapay ngay, mapantamot agbuya ah. At the program da ya. Ada ka no, iso ang mapantalat ta. Awan samot pagturugan ta ijay. Saan aparikot day ta? Taadamat lugan kong aramaten ta. Mabalin nga agawid ta no mauma ta. Okay. Kano nga ruta mapanta? Ita kumang malumatan, iso nga inton bigat laangan. O sige, mapanta, mukastati ko lang. Tapno makapag-relax mo't lang ti utak. Ay wala, madimat no trabaho akan na yung ti ayan ti atensyon mo. Dagasin nakto nga ruti ijay balaywan. Urayan ka. Adda kayo matgayam dito, Cheryl. Una na noling, invited kami ngamin. Adda ti akamyo iti program ita. Una na, nilakay ko, abay ka di. Ay na, talaga nakalaslas tog dagito nga agasawa. Anya ti ko na yun, Nana? Ay, ti ko nak. Nasaya at mood no adda akamyo. Tapno maipalastog yung mula ang tinegosyo yun. Anya? Ay, iti kaya ko asawan. Tapno maamuan dagiti tattao ti may papan iti negosyo yung nga impatak deriyaw. Mala, panawan ka pa'y. Mapanak iti ayang tigayong ka. Good luck kada kayong agasawa. Ay, talaga mo't dahito'y abakit ah. Iti kasdi atono ti panakisarita na kanya. Kat madlaw nga umapal manan. Ang saan ko latan nga kaskaso. Imayak dito'y tapno makifiesta. Saan atapno makiapa iti uray asino man. Kitaam ti babae ang naka-jacket iti yellow dyan nilakay. Apay ka di ba kan? Sa bali ti panagkita na kadatang. Ayun. Apay tayo dyan. Ang mga madno adda basol mo ken kuana. Ay no, anya kumangon nga. Saan kuntukan ng amuray dyan babae? Ang mga madno ex mo day jay. Unay kan bakit? Sana. Saan ko nga ex na dyan? Si kakit di mo. Ang angaw ko lang. Sige, panawan ka bit tagumatangak iti meriendaan ta. Mabisbisinak mo dun. Agawa ma. Wun, mabit lang. Ay, di ka manin pumampanaw ha. Tamangan numarigatan akmanan amang sapulkan ka. Umasitag mo ti babae kanyak. Anya nga ta si bagano ya. Apay asabali ti panagkitang kanyak ah? Ha? Siya ka dito ka sarsaritam. Sika nga rod, apay, anya ilaslastog mo aya? Ne, awan nila silastog ko manang. Di ka man agin didita? Kunamlan asino kamot? Nagturod ka magtingag iskandalo dito, ingkat ado ti tao. Saan asyak ti kalkalabanam kunak tumat? Awan da kas ngar aramidag kan ka manang. No adda kwartam, adamat kwartak. Apay, asino kaya? Nalakalaan kin katag iskandalo awan makagapo ah. No siya, dak kayat ti basta agriyaw-riyaw gaputan negosyante ah. Makatawan lang ti negosyo, kat amangan no mairaman pa no agsawa kiti dakas kontra ken ka. Daytat ikarkarit mo, tinigosyom. Anya? Negosyante ang nakatangtangsit. Saan asyak ti kalkalabanam? Tadi mo amo, no anya ti kabaalak nga arami din tun ka. Gan iti negosyo nga itangtangsit mo. Anyat mapaspasamak dito eh. May sakamat? Ay na Agnes aya. Kasla di kag pampanunot. Ammom anak ifesta talaang dito lugar da. Agiskantalo ka pa'y laang. Nakalaslastog dagiji etat tao. Awan matlakas nga narami daken ka. Apay basta sumugod-sugod kalatan. Maasarak nga ron kadakwada. Ay nawaw, dakas-dakas tang aramid, friend. No adda kwartam,
At damot kwarta kung kulang pa dyan. Natangsit ka makisarsarita katakwada. Tapnoan mo da ati pagluglugaran da. Mabusurak launay kadakwada. Si kansamot din di paray good friend. Ay, di nak isuro si Carwell. Amok ter aramidag. Mabalinti makitugaw kan ka. Sige laang. Nanaluleng ko namlatan kanya. Anya ti masapul yu aya. Taga ano kay nga minang? Taga kabangibang abarangay kami laang. Nakita ka nagapa kayo kini Johnny itay. Wala, tama ka parurod ti ugali da. Husto lang ti naramid mo. Tapno saan adumakkel ti ulo da. Tapno mapadasan da mo ti mapabainan. Saan nagaputag da negosyo da dito'y lugar mi akit na nga tumuten ti panagkita da iti bangida. Ay wala, talaga alumabanak nana. Ay di ka kumagumurgura. No adda fiesta dito'y barangay may. Umay kayo lata. Agsasarita tayo kano ije barangay hall, Johnny Lakay. Amangan mo siyak manan ti rumor adakes dita. Saan mat siguro? Taga kabangibang a barangay tinakaapam. Ano apay mo't nga minakasadya da tao. Ag-skandalogit din. Un nga ron. At damat las-lastong na sika. Kung kumpurmi pa din ti sausawang na. But nga nakpailaang man. Iso nga agsasarita tayo ije barangay hall tapno masulbar. Ay, saan? Aday di mandak bakit? Ikakday dya at tao iti pagnakman na. Ha? Iti mandak tinakaapak. Iti kastakit ada pagnakman na. Marmarwan day dya nga iskandalosa. Nakababain launay kadag iti tao. Amom ka dilakay. Nagaapa da itay. Ay, wow. Asino tinagaapa? Timay sa abisita kini Johnny a negosyante a kalugaran tayaw. Apay kanuman. Anya ti saan daan nagkikinaawatan aya? Diyak mo ano anya tinangrugyan na. Ang maadda siguro basol ni Johnny kunkwana. Iso akas taunay ti unget di babae. Nagado ti dakes nga insawsawang nalakay. Amangan, nadala ang di na nagkinaawatan. Gunggo namot ni Johnny Dayta ti ganabon na. Siya, negosyante kung kuna na ngamin mo't itay. Na, apay akas tamot ti panagsasaom bakit? Kunakman no di mo amunoan niya ti husto na pasama. Oray saan ko nga amaw no anya tinangrugyan ti apada. Amuklatan anakalaslastog da dya Johnny. Iso aday ta, makarkar mamutun. Saan mo't analastong ni Johnny? Apal mulaki di day ta, luleng bakit? Naibaglaang ang tanasabat ka dito dalan, Cheryl. Apay ka di tata, anya ti maipay ko kada kayo. Adaman kayat ko amamuan. Udno ka di nga adda tinakaapa nila kay mo ini fiesta. Adda ngagpaiso tata, adda nakaapa na nga iskandalo sa abisita. Anya? Kumkumpurmi nga minti sa usawang di babae kan kuana. Nimadlakay ko, masapul nga aganad. Tano agsao iti dakes. Sigurado ang mairaman ti negosyo mi dito'y lugar tayo. Ang mga no iso ti mabaliktad. Siya, negosyante ak. Kung kunana ka numot iti nakaapa na. Isot istorya ni bakit ko. Wan, naibaga na ti kasta. Taasino ka aya? Kuna di babae nga agis iskandalong. Kunak tumag. Saan manan anaawatan ni bakit ko tinapasamak. Ngam adda manan ijay ng agmarmarites. Ay nawaw. Amukon noan niya tinapasamak bakit? Napasamak? Kamalimat istoryam kanya. Adda kurang na. Ay nawaw. Anya ti kayat mo asawan. Teko na, kat nalastog ni Johnny. Ta ipanpanakil na nga iso kat may sa negosyante. Kahit? Iso matlagayam akas de tinaibagana. Ta asino kaya? Kung nakano tinakaapa na. Sinong batan na laang maggayam ti imbaga di babae ang nakaapa na. Na, apay nga isakit mo launay day di adyan Ngo asino ti husto, iso ti makampian. Ngo asino ti nagbidot, iso ti mabagbagaan. Ay, kagurgurak launay day di adyan Ti ibagam kitde, umapal ka. Tanasaya at tinagbanagan ti negosyo na dito lugar tayo. Ray pa'y adda negosyo na. Anya kumangay ti laban na itinakaapa na kat madlaw abak ng dayjay. Ay, agtanang kaluleng.
Ang mga nudag iti kamali nga istoryan pa iti pakaidimandaam. Naimbaglaangan taada dagiti kabarangayan ni Johnny agumurgura matlaang kenkwana. Amo, friend, masapol ngagpakumbaba ka. Tas ikati ayan tibidto. Anya? Agis iskandalo ka nga, wan mo't makagapo. Nakababain man tikas niya. Kumkumpormi pa yung isang usawang mo. Ay, no siyak, awan kabutang ko. Kasano no saan lang nga iti barangay ti pagsasaritaan nyo? Kasano no kaswanda ka, ah? Ay, saan man asyak ti butbut ngam si Carwell? Talaga natangsit ka, friend. Sika kumatag pa kumpaba. Iti anya aga pumat nga agpakumbabaak ngay. Diyak amukin ka. Narigat ka kasar-sarita. Anyan ti kastoy mapaspasamak. Awan mo't amo kang basol ko ah. Adda talaga kasi a klase ti tao lakay. Naimbag kumamot ka dagiti kalugaran tayo. No saan da akarkarwan. Ayun, ni Nana Luling. May sakanumot asumanaong. Dahita nga ron. Naimbag kumanupod no ken kumpleto ti marmarites na. Saan mo't nga ron tadakurang ti istoryana. Ay, bakbakita na kasi ti ugali na. Saan lang nga itati aldaw lakay? Addan to aldaw dagita atat taong. Namok lang nga kastoy ti mapasamak. Sa anak latakuman anak fiesta. Awan basol mo lakay. No adaman rumbang ama pabasol, dayjay nga iskandalosa, takumkumpurmi ti ibagbagana. Ano dyan nadamak ko? Kaswanda ka kanumot tan, Agnes. Apay kanumat? Gapoy tinaramid mo, ah. Nalipatam ka din? Ikasuraklat ta ano kayat da? Anya ko maita kanyak? Saan ka mabutang? Anya ko matipagbut ngak ngay? No adda ti kwartada, adda mat kwartak, kabaalak mat ti mangala iti abogado. Ay na, nakababain ka, friend. Agtal na ka man dita, bakla. Siyak mo tan, di matantanagan para ken ka. Nakaturturd ka kasi ka lang aruden ti nakabasol. Ay na, wow! Kinaswanda mo't gaya mo dahil nga Agnes. Awan lat amok dita. Sigurado ang maabak damot laeng. Ay nawa, hape akasta. Kanunungan mo tanti kang mali nga aramid. Bakit? Saan ba? Ibagbagak laeng tipod na. Iti kasta reaksyon mo. Kat amok latan apakaragsakam launay ti panakairuruman ni Johnny akalugaran tayo. No apay ngamin nga ikaso da pay laeng dadya a babae ah. Kat awan mo't nadangran. Awan tinasugatan. Ay, dalakalaang kin katag sa uti kasta. Ngamin, saan ba't asikati na ibabayin? Saan asikati na trauma? Saan asikati indadanas dadya nga iskandalosa asupsoportaram? Na Agandad ka, tama nga no di mo mapupuutan kat adamag gaya man ti kasom. Husto lang, tinaramid ni Johnny. Tapuag nakam, nagiti ka kasta klase ti tao. Ay, madanagan aklauna yun, friend. Ay nawa, anya ti pagdanagam, Agnes. Kasla maabak ak gayam iti kaso. Anya? Kasano pa yan, dayta? Ang mga numaabak ak kat agmultaak. Ang mga numaibos ti kwartak. Ang mga no may balod ka pa ikidi. Tulungan na kumaabak la. Kunak man no natured ka. Natured ka nga agsasaw di ka. Nalaing ka makiapa. Ita nga idemandada ka. Agbutang ka. Ay nawaw ka, friend! Amuyo, nanaloleng, saan anasaya at asumanao kayo? ha? Amok anak itayo tinapasamak iti dayjeng aldaw. Ay kwa. Ket amok nga amuyo na anya ti pudno nga istorya. Ngam apay akas jay mo tanana. Tian niya. No agistorya kayo kadagiti kalugaran tayo. Ket adda ti kurang na. No adda saan nyo anaawatan, ibagayo to ipalawag ko kada kayo tani. Siyak matan ti madaksan iti istorya yung adu ti kurang na. Ay kwa. Ay napasensyakan. Sabalin sang agpayso tinagawata. No kasta nga rod nana, agsardeng kayo. Di yun na yun ti sakit tinakam ko. Di kayo mo't agbaling nga iskandalosa, no di yun kayat ti masampelan. Anya. Day tangabeng, sismosa kamot amay sa. Ay agtal na ka man si Kapiting. Nakangag kalakag nga rod adi na oras. Ay nawaw. Di ka agtal na Saktikal kalabanaw. Amok
Oray si kakit madanagan kamutan. Anya ko mga iti pagdanaga. O na, saan mo di dyan itan aramidam. Amo na nga isokit imarmaritis mo kadag iti kalugaran tayo. Alawo nun, agsagdan ka. Di ka nga agbali naman nakibiyang abakbakitan. Di ka agpakalaing, no di mo amo, no di mo maawatan tinapasama. Naawatam, bakat. Ada ka man, anyat umay mo ibaga. Imayak ta personal nga akidawak iti pamakawan keng ka. Amok anadag sentibasol ko keng ka. Kat, Sapay la kumaata mapakawan nak. Kinapudno na, kasta unay nga minti stress ko iti dayjay nga aldaw. Iso akum kumpurmi matanti na isawsawang ko keng ka. amom ka di ti epekto ti kasdi nga naramid mo. Amok day ta, saan ko nga ilibak? Basol ko ti amin. Siyak ti ayan ti biddot. Kat sapay la kumaata mapakawan nak. Pasensya ka, ngam ituloy ko no anyaman tinarugyak. Anya? Saan nga iti amin agundaway, kat masulbar ti pasensya ti may sapari ko. No daduma, masapol amadusa dagiti rumbang amadusa. Iti kasta, kitagnakam da, kantap no adda pagadalan ti sabali a tao. Nawatam. Madusa dagiti rumbeng amadusa. Kunanakit din kanyak, friend. Panag ko na, kadakkel ti epekto tinsawang mo kang kuana iti dayjang aldaw, iso akasta. Iso nga rod nga agpaspasin siya ak. Urag pasensya ka, nasakitanin ti riknana. Kalma isa, italaang agpasensya ka. Una yun aya. Noan niya ti desisyon na, awanin maramidan tayo, my friend. Sangun ti bunga ti kinaiskandalosam. Laglagi pa, asaan nga amin abiddot, ket sorry, ti agas na. Ay, nawaw! Liklikam dagiti balikas ang mabalin amang ted iti riribuk ken panakadadael. Anadam ti panakisaritam. Iti kasta, awan ti rumso aparikot iti nagbabaetan yu. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agpasyudadak itatatang, da kayo pa'y laang ti makaamo iti apo ko yaw. Ay lawaw, adat aramidam iti sintro, Marian anak ka. Mapan ko alaan ti kwarta nga impaw it nilakay ko, tatang. No kasta, adda marin ti kwarta nga impaw iti OFW nga asawam. Adda tatang, saan mat amabalin nga saan nga agpaw it? Mala, agrubot ka nga rudan. Agaawid ka adagos no malpas tilakad mo. Di mo man ibaga ang mabayagan ka ijay. Wain tatang, gumatangak lang iti masapsapol ti apo ko yaw. Da kayo nga'y, awang kad ipagatang yaw. Awan anak ka. Tagitigit di masapsapol ti anak mo ti katangam. Sobra ti kwartang impaw it nilakay ko, tatang. No adda ti sobra, ibang kaum. Tapno adda ti gastusin nyo, no adda emergency. Sobra lataday jay, tatang. Saan tayo nga amaw? No aginggat ka ano ti panagtrabaho nila kay mo ija abroad. Isong itapay lang, rugyamaw ti agurnong. Saan aparikot day ta, tatang? Irinyo naman ang ti kontrata na Lumabasak pa, Nana Rose. Nay, si Kamat Gaya, Marian. Agpasyudad kan samad. Gusto kayo, Nana. Siguro, adda manen impaw iti OFW nga asawam.
Addaan na. Isu ti mapang ko alaan. Ay, konak tumot. Nagasat ka. Taam mo nila kay muter aramidan na. Ken napagasatan anak ka abroad. Ay un talaga nagasatak iti asawak nana. Ayun gayam. Ado ka di tigatangom ijay balasang ka. Saan matunay nana? Aday pagatang yaw. Agpagatang ako maiti agas. Mabalin latamot. Ilis tayo laang. Iti kasta ket amok no anya tigatangak ng agas para kada kayo. Agudungak ita, Peter Lakay. Ti anak tangay bakit? Itugot ko latnan. Ay nawaw, ang mga numarigatang gamay. Saan? Basit laang matiin listak agatangan mi. Anya nga tanong siyaklatan ti agudong. Siya kun Lakay. Sayang matimay sa aldaw mo iti trabaho. Unang, Di nakpakadanagan. Kabailak da ito eh. Agsagana kakit dita makitagad ka manan. Isupay titangdan mo nga igatang tayo kadagiti masapsapol tayo. itugot mo nga payong. Tapno saan ang mainitan ti anak ta? Ay nawaw. Ni Dorothy mati sumungad. Kan anya ngay dayjay. Intugot na mati anak na. Apay akas tati pa nagkitang kanyak, Marian. Ay kwa. Awa mo kiday. Adda ka dirugit iti rupa. Awan, si Kaki Dimot. Iti samulatan ti pagtugawak. Narigat no day ta Dorothy ti makaabay ko. Iti kasta alangada iti anak na. Sigurado asabali ti payudda. Apay adi ka pala sumrag tita, Marian. Pakiawat man gayam ti bag ko dita. Saan ka ngaglugan? Bakan ti gayam ti Francet. Ijay latan ti pagtugawak tapno komportable Ay, simang puta malangan. Kumusta tilakad mo, anak ko? Maasarak nga ro tatang. Naranaak payla ang daduruti kan ti anak na iji paradaan itay. Anya ko maitano na ranam ida. Maasarak itikas di alangada tatang. Amuyo ka day. Kasla pagpigadan dagiti kawasda. Ay nawaw, anadamamit ti panagsasaom si Kamarian. Pudno ti ibagbagak tatang. No nakita yu lang ida, siguradong adamo maibagayaw. Gagangay na Anya agagangay na mga ibagbagayo. Amumot ang marigrigat na Dorote. Apay ang masapul nga idadanis mo di tao. Kay ibagbaga lang mo tinakita. Ngamno saan kayo nga interesadaw, aguli makaklangan. Siya mangaminan ti dakas iti imatang yaw. Imbilag mo matidaya per ti anak ta Dorothy bakit? Wan ta naibusan ti daya per na Lakay. Naibus manayin? Wan Lakay. No lampin mat nga minti pausar ta, mabasa at ipagturugan tayo. Ibasuram dagi jay at agumatangak to bakit? Ay nawaw, awan nga rudon Lakay. Awan usaran na inton bigat. Ay, No ibasurak dagijay adaya per, awanan Anya ngay ti usaran ti putot mo. Awan pa'y matangdan mo. Nagrigat lagi ti kastoy kasasaad tayo bakit? No saan ko mga min analugi ti sigo da pagtrabahwa? Saan tayo ko mga agrigat a kastoy? Saan tayo mat nga rod akontrolado ti mapaspasamak iti biyag tayo. Sapay la ko ma. Tadamot ti mabiro ka kapag trabahwa. Tay permanent ti kumamot tayo. Tapno saan akaasi ti anak ta? Addanto ka di Lakay. Imbilag mo magdagiti daya parte anak mo Dorothy. Wan taawanan usaran na nana. Saan ka agimatang idi nagpasyudad ka? Gimatang ngam naibusan nana. No makawaya ka, mapan ka iti istor ko. Apay ijay nana? Itad kuken ka ti daya parte apo ko. Adda ngamin imbati da idi nagpasyar da ijay balay. Ay nawaw, saanan nana? Nakababain mo't kada kayo. Daya parte apo ko yung itadjukit din kada kami. Saan na matlaangan ang mausar day jay? Iso nga itad kulatan kada kayo. Umay kantaw ta isaganak ti itad kuken ka. Ay na, agyawan ak unay nana. Ti Diyos timang subad iti kinaimbagyo kada kami. ti apok ngay, Nakaturog tatang. kahit sa dino ti papanam. Adala mapang kugatangan dita store tatang. Awang ka di ipagatang yaw. Awan magkit day,
Ngam no mabalbalain kat dumagas ka kumaiti ayan na antim suseng. Apay ijay. Alaam ti parya nga order ko king kuana. Ay nawaw, nagadua parya iti arubayan tayo. Ado ang awan mo't bunga na. Bunga ti in-order ko kin antime. Nabayadan ka diwin now. San pa'y anabayadan? Ngam alaam latta. Ibagam abayadak to numaalak ti pensyon kaw. Adto yun tigat-gatangam atina pa, Marian. Agyaman aklaunay, nana. Agyaman akmatkan ka. 5 basak iti ayan daduro ti itay. Kat nakita dagiti daya per nga imbilag na. Apay dagiti daya per nga imbilag na. Ipausar na dagiti adaya per iti anak na, nana. Wan kanumot. Inikak ida iti daya per. Ngam kurang dayjay. Amumot ti kasasaad da. Ay nawaw. Kaasimot ti anak da iti kastang ar-aramiden da nga gasawa. No apay nga minang nga nagpasikog payla ang kanlakay na kat amo na amarigrigat da. Ay sos, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom si Kamarian. Kapudnumot nana. Adda trabaho ni Peter iti. No saan laeng anabangkrap ti restaurant a pagtrab-trabahuan na, saan da nga agrigrigat ita. Ti ibagada ki day, imuna ti kinagatilda iso akas jay nana. Agtaan ang kaman. Naimbagkan ka ata OFW nila kay mo. No awan ti amom ama itulong mo kadakwada. Nasaysaya at no aguli magkalata. Nakitak ti imbilag ni bakat mo, Peter. Ay nao, anya tikat mo asawan? Dagiti daya per nga imbilag na Dayjay ka di? Anya nga minti ar-aramidam. Apay nga agrigrigat mo ti pamilyam. Sipod na awan anak iti trabaho, kit nagrigat kami matan. Narigat no saan permanente ti trabaho. Tay tangamin kat, tigatilyo tinang nang runa. Anya? Pudnumot, iso akas sa timapaspasamak, tadiyo ammo ti priority yo. Mapilpilitan kami ang mga rami diti kasjay. Gaputag kurkurang ti kwartami. Kat siga, no awan tinasaya at nga isawang mo, mabalin ka di nga agtal na kalaangan. Nasakit ti mariltok anya. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? Naimbagkin ka ta OFW nila kay mo. Saan kayong agkurkurang iti kwarta? Ore saan ka nga agtrabaho, taadda ti maipawit na ken ka. At iti tangdan ko ba kay? Gumatang kay ti daya per ti anak ta. Ni, apay akas talakay. Kas lamadimat timud mo ita. Makapasan mo't ngamin ni Marian. Ay nawaw, anya timbaga ni Marian kan kaaya. Dagiti daya per nga imbilag mo Apay ka no day jay. Uy-uyawan na. Anya? No sa anak kapag tepelitay. Amangan no nagtanog ko day jay ama naguyaw. Ay madi alakay. Di ka agaramid iti pakabasbasulam. Awatan nga rutin ti kwarta bakit? Gumatang ka iti masapsapol tanak ta. Saan laeng ngamin amakit-kita ni Marian dagiti sakripisyo ta. Iso akas ta ti panagsasauna lakay. Ken maysa, di na amo ti rigat a pagdaldalanan ta. Ngamin, day talaang mat aguruuray iti ipawit nila kay na ti ubraan na. Amuyo ti aramid dadoro ti kan ti asawa na, tatang. Anya ti kayat mo asawan, Marian? Nakitak nga imbilag da tinausar adaya per ti anak da, tatang. Kat, Nakababain ti kasjay. awan siguro ti kwarta nga igatang da, Kasano, kat imuna ti kinagatal da, tatang. Payakas ta ti iba kam. Kit agpada damat nga adda iti husto nga edad. Kan maysa, adda ti trabaho ni Peter ide. Di dalaang ninamnama ang mabangkrap ti pagtrabahuan na. Rason lang day, tatang. Ay nawaw, saan ba't akas ta ti panagsasaom anak ko? Dakas ti kasta. Pudnumot ti bagbagak. No saan ang nag-abroad nila kay mo? Agpapaada kailaang kadadoro tayo amarigrigat. Kan maysa, no awan mo't laang ti itulong mo kadakwada, nasaysaya at no agulimag ka. Iti anya kumaaga po at tulungak ida. Saan kumot ida akabagyan? Pakabasbasulam lang ti kastangar arami daw. Kaya't ka kumaama kasalita no saan ka abisi, Peter. May papanita niya ti pagsaritaan ta tata. May papankan Marian.
Siya ko, dagkid daw iti dispensar kadag iti dakes nga isawsawang ti anak ko. Pakawanan nyo kuman ni Marian Barok. Ay nawaw, apay ada kayo dagki daw iti pamakawan. Kat saan mo't ada kayo tinakabasol, tata? Gaputa mo kasan amaramid ti anak ko dayta. Anya? Ipagarup na ara saya at ikasdengar aramidin na. Nalakakin kwa na tagsasao. Ngamen, saan namit amapaspasaran ti rigat a pagdaldalanan nyo ita Barok. Wen tao FW nila kayo na, tata. Timang set edi nag-abroad nila kay na Barok. Di na panunutan, ano saan nag-abroad ti manugang kaw. Amangan no marigrigat damag ngaging gaita. Anya ti pagpupungto tamaya, di pa kalmar na napudot ti ulam. Ay, makapaasar mo ngamin di manugang yu tatang. Apay nila kay mo? Kisayan na pa'y kano ti ipawit na akwarta, tamasakit manan ni nanang da. Nukas tagayam, masapul nga agtipid kamutan. Ay nawaw, sa anak an nairwam iti kasta tatang. Awan mo ti pagpilyam anak ko. Ay, makapasurun ti kastoy. Awan tinduldulin mo akwar tayo di taya. Awan tatang. Idi pa'y ngamen nga ibagbakakin ka nga urnong ka. Ngamtangkin ulo kamot ngamen. Nakatangtangsit ka pa'y mag. Kanayon mutan anapudot ti ulo, Marian. Nagriga laki din ti kastoy, Nana Rose. Anyat kayat mo asawaan. Masapol nga agtipid kami, Nana. Nukasta. Agawidan nila kay Mau. Saan pa'y? Ngam masakit kano ti inana. Anya, Sa anak anairwam iti kastoy, Nana. Naibusan ti diaper ti anak ko, ngam awan ti maigatang. ay kat agtipid kayo No kayat mo, gumatang ka iti lampin. Saan mo nga rod a waterproof ti lampin, Nana? Kan amangan no agrasys ti anak ko. May mayat latam ti diaper, Nana. Anya ngay ita, mapadasan mo tinapadasan ni Dorote. Hay na, di yu man ipalagib day ta kanyak, Nana. Apay, masaksakitan ka kaday. At dati na imbaga damag bakit? Anya day taan na imbag adamag lakay. At damot lang ng pagtrabaho. Pudno? Wen bakit? Naawat akong kas janitor iti may sa pagadala ni Jesentro. Ay kat nasaya at ano kasta lakay. Panagkunak kat saan tayo matunayan ang marigatan no permanenten ti trabaho. Kan at least, mayat ti sweldo kay bakit? Una, saanan ang masapol nga ibilag ko dagiti daya por anausar ti anak na. Saanin bakit? Say-saya at ti trabaho. Tapno saan tayo nga agrigat? Addaak na na, Rosie. Anya ti umay mo gatangan, Dorote. Sa anak agumatang nana. Imayak, tada kayat ko nga itid kada kayo. Ay nawaw, anya ti itid mo kanyak. Bibing ka, nana. Nay, nangalaam ngay iti bibing ka. Inlutom ka di day tawon, no? Saan ko nga inluto daytoy, nana? Ginatang nila kay ko. Ginatang nila kay mo kunam? O, nana, nagsweldo ngamin nila kay ko. Iso nga damot basit kwartami. Ay kat nasaya at ano kasta. Maragsakan ak unay para kada kayo iti asawam. Saan kan amang ibilag iti diaper? O, nana, kat sapay la ko ma, tatuloy-tuluyan daytoy. Anya ti maimbaga day di aduro ti kada kayo, Nana Rose. Nakita ka naggapo dito istoryo ka. Imay sama imutang day jay. Kamali ka, Marian. Anya ngay nga raw. Wano, imay di mawat iti tulong. Makitkitam ka di day taabibing ka. Wow, Nana. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Inted ni Dorothy dayta. Ay na wow. Ada kwartada, Nana. Adda di mo ayaan mo a janitor nila kay na. Aya. Iso nga awanan ti makitam anay bilag adaya per iti ayanda. Tadamot ten igatang da. Nagsinukat kayon iti sitwasyon. Kasla ada kayat yu asawan, Nana. Dakes ngamin ti panagsasaum kadakwada idi na kong. Narigat ti sumanao no awan metlaeng maitulong tayo. Anya. No makita tayo amarigrigat ti pada tayo a tao,
Saan tayo ida nga irurumen? Laglagi pun tayo, nga awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Ay, nawaw! Awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Laglagi pam, ano anya ti inaramid mo iti padam a tao, isuntumat ti agsubliken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.